Cynnig un yw cyflwyno cymwysterau sylfaen cynhwysol ar lefel mynediad ac lefel 1 i gefnogi cymwysterau tygau. Bydd y cymwysterau sylfaen cynhwysol hyn yn helpu dysgwyr i wneud cynnydd yn y ffordd sydd fwyaf addas iddyn nhw. Bydd yn rhoi cyfle cyfartal i bob dysgwr gan gynnig cymwysterau addas i bawb ar draws cwricwlwm i Gymru. Ewch ati i ddweud eich dweud heddiw.